Jilata Faustino Zea, ukhamaraki jilata akaxa Andrés Pachacuti, jilata Víctor Hilari, kullaka Susi Quelca, akaxa Quelsa, jupanakawa akankapxarak, jupanakampi sarxat'añäni, a ver, jupanakax kamsapxis, kuns lup'iqpitaki ukanakata. Hermano Faustino Zea Quispe, kamisak arumt'asiñan jumaxa Consejo de Justicia Indígena Originaria Campesinos del Departamento de La Paz tuqinwa sarant'ayapxarakta. Kamisak, hermano. Kumarki waliki, kullaka, yaski urupanay, yaski tarpipanay, arumt'awarañäni, taqpacha familianakaru, 20 provincianakaru, taqpacha autoridades, a ver, ejecutivos, a ver, secretarios generales, mallkunaka, mama t'allanaka, a ver, Bartolina Sisa mamanakar arumt'awañäni, taqpach comunidad kunjamaxi, niyati ch'uqi llamayux tuktapita, niya tuktapitaxi. Entonces, ukhamarjama arunt'asiwañäni, kullaka, jichha tarden, a ver, kunanakas utjchi uka parlakipt'asiwañäni, kunas derechonakas utjchisti jiwasan ukanak parlakipt'asiwañäni, kullaka. Walik, hermano Faustino, jallallt'atätaw, hermano Andrés Pachacuti, kamisak arumt'asiñan, jallallakipa. Kullaka Carla, y aka consejonaka nanaka purint'anipta, nanaka jayapacharaki chhaqt'asxaprakta, primer lugar jumaru, hermana Carla, arunt'apxsma, kumarakiwa jumanaka aka radio nanakar mä derecho arst'asiñataki, 20 provinciaras arunt'ataraki anchhichhax ist'asipkapachawa. Entonces, kunatix jiwasan problemasaxa utji, INRA, watira territorios arsutapunin, jichhakamas arsutakipuniskiw. Entonces, wali llakinakaru purita, entonces, mä k'amjaru ukanakax palt'atani, entonces, jallallt'smawa, kullaka Carla. Waliki, kamisak, hermano, arumt'asiñan, hermano Víctor Hilari Huanca. Jallallakipan, hermano. Jallalla, kullaka. Walikiwa, kullaka, aksar nanakax purt'aniptwa, uka decreto apsutata aka gobiernoxa kunatix mawk'ita, na markaruxa janipuniw hasta wali suma arunaks churañ munkiti, uktataw jichhüruwa palt'asiwayañän, kullaka, ukhamarakiwa taqpacharu arumtxapxarakiwa aka jilatanakasa, y jichhürun palt'asiwayañän uka decreto. Waliki, waliki. Hermana Susi Quelsa López, kamisaki, arumt'asiñäni. Jallallakipan, hermanita. Jallalla. Jichha jayp'unxa nanaka ukhamapï llakimpï jutapta, a ver rato janikiw nanakax aka akurunakax walt'xapti, peorakiw gobiernox jiwan nanakarux jan walir purt'ayañ munapxit. Ukatpï nanakax yatiyayañ munapxaraktwa, aka 20 provincia pachar, 20 provincia pachar, ukaw, hermanita. Waliki, jilanaka, kullaka, jallallt'atätaw purt'anipxatanakamata. Consejo de Justicia Indígena Originaria Campesinos del Departamento de La Paz tuqin jupanakax irpxart'apxarak. A ver, kun kamsapxisa aka Decreto Supremo 5143. Kamsañcha munaraki, uraqinakasat arusisapxiwa. Jilata Faustino, jumankiw arst'añäni. A ver, hermana, a ver, askipanaka, kullaka, a ver, amt'asiñäni. Tata Evo Moralesax mä ley decretonaw cambiowak apst'awayistuxa, bueno, saneamiento mant'awayiwa, amt'asiñäni. Entonces, kamsis, a ver, saneamiento churawayistuxa, pä palabrampiki 20 provinciataki. Dotación y adjudicación. Paypach palabraxa, janipï sirvkitix, janiw sirvkiti. Entonces, ukampixa, parlchistuwa tierra fiscal akas, Estado nuraq'ipäkaspas, ukat parlchistuwa dotación adjudicación, pero, sin embargo, utjchistuw jiwasanxa documentos ancestrales, papitonakan, utj testimonionakapasa registrata, akasta taqpachan, bueno, catast'ata phuqhatay, utjarakchistuwa, bueno, amt'asiñän hasta 1883, 84, ukat maran 1888. 1882, 1883. Ukanakas documentos revisitar satan, ukanakas utjarakchistu, ukanakas mach'a respetorakiw. Ukat qalltasiwayna, hermana, nanakax jani contentopkayät, nanakax tata Evo Morales mä traidor, un presidente indígena traidor. Jam, uñt'asiwayapxta, sinakas ukat akaru visita jutawapxta, uka ch'awjapxta, ch'urkatawapxta, ukaru mä golpes mamax mantawayxaraki, mama Añez, Añez, ¿no? Añez mantawayaraki, ukax kamst'awarakis, mä decreto apst'awarakixa número 4320, 31 de agosto 2020. Añez apst'awayixa, kamsawaris ukaxa para consolidación apst'awayixa. Ukampi jani contento, bueno, tata Arce mant'awayx ukharux. Tata Arcex hasta chumch'alxtasa, kamisarinasta aka golpistaras nasta walisxasta. Sasawisxix, ukat anult'asiwayxari uka decreto, anult'asiwayariwa, 4494, 21 de abril 2021, anuljawayaraki, janiw sirvxit sas. Ukhama nanakax ch'urkatasiwapkaktwa, pero kunaymanan. Convenciwapta al final aka derechonakas. Pero aka decreto apsuwayxarak, último decreto apsuwayxa, 4719, 18 de mayo, Entonces, ukaxa 2022 khurmi marana. Khurmi mara apsuwaxa, entonces, ukampi nanakax, bueno, manan sarantxapxayätay. Maymarawa, 10 de marzo ukawa punkst'arawapxta consolidación. Ukanakampi jilanakax provincianakan mantawayxapxiwa. Uka palabra consolidación kamsañs mun, uka palabra consolidación, por lo menos dueñosktaw sañ munix. Dueñosktaw, listo. Entonces, ukampi mantawapxta. Entonces, jichhaxa kunas pasaraki, ukan avanzasipta, avanzasipta. Gracias también, INRA nacional, INRA departamental, unakas, ya, peluchant'asxiw, unuxtasipxiwa, avanzawapxarakta. Entonces, ukanakam jichhax kunas, mä balde de agua umampi warxatxapxitux, vueltat arsi Tatacoraxa, kamachxapxas, hermana, kullaka. Aka decretompix. Aka decreto 5143. Janis jiwasax indígena original campesinox dueño kawkit jutir jaqiksnas ukham mä decreto apst'asiway. Uñjatawayt'an ukxa, pero jani jiwasax ukar mayt'asksnati. Kunas paspach aka tata presidenteru, kunarus kawkharus purt'añ muni, janipini derechonakas entiendxa ukaxa. Qhanas parlix Constitución Política del Estado, kawkhat jutiritanxa, a ver, siwa artículo 2. Dada la existencia de precolonial de las naciones, pueblos indígenas en su dominio ancestral sobre su territorio, se garantiza la libre determinación, kamsañs mun. Ukat jutiritan, janira, 1492 maran, juk'amp waranqa maranakatxa jutiritan. 1492 maran uka yanqha jaqinakax mantantan, uraqinaks aparawachistux. Ukat juk'amp maranakat jutirit jiwasatpï originariotan. Achilaman achilapasa, juman dueño familiamay, vilamay, hermana Carla, ukhamaxaya. Ukhama. Entonces, ukhamar sarta, pero ukapi jichhax pasawayxsist, kunas pasist. Kamsañs muni, artículo, o decreto supremo 5143. Gobierno apnaqañ munxix, kunjamas, a ver, sum intikt'asiña. Aka derecho socialnak apnaqan, khitis apnaq órgano judicial, ukanakan cargopanka, ukanaka apnaqix, ukanaka nomt'as, ukanaka chiqañsta khitinix taqin ukax derecho social. Chas kamsistataxa, apnañ qhañapawa, Ministerio de Justicia. Kunak yatisti, kawkhankis derechonakasax. Ukampi mandañ munix, cha mandandiw, pero atenga. Entonces, ukhamaru purtan. Cha Ministerio de Justicia, AGETIC sata kunapal kamsañs munpach. AGETIC utt'ayasipxarak apnaqañapat ukanakay controlchis fiscalchis ukhama. Ukampix kamsañ munchist. Jiwasax janis dueñox, uraqitx dueñox, ukhamaruy. Estadon qhasbas. Estadon claramente, Estador apkatxchistux. Khitixapinirakisti. Ukatpax jañas todavía, alasït munt'asa, alt'asiñ munat, solo que jani provinciatakax parlkitakax, aka ciudadanakatx igual parlarakixa. Paypacharutax. Entonces, akax samxa, alt'asiñ munatax, alt'asiñ munataxa, mä certificación mayt'asiñama Ministerio de Justiciat. Kunas ukax, kamsañs muni, kawkhankis nanakan derechonaksax. Entonces, ukanakaru puruwaytan. Ukanakampixa yanqhacha munchistu, apaqt'asiña, al final de cuentas. Estado nariqipakis, ukatpi, tata Evo Moralesax, dotación adjudicación, ukatpi thawthitanax aka yayasux. Ukatpi chuchatanax. Entonces, ukax ukaru purix. Entonces, kawkhar mejor estilo de Cuba y Venezuelaru apaschistu akax. Ukhama. Mä qhipuruxa, manq'ax waxt'atak, ya, uma hermana Carla sañan. Pusi familiapta, pusi familiataki manq' churxatan plat, manq' almuercito, desayunito, almuercito, cenita. Jani jiwasax t'impi manq't'asin saniñani. Fricasí manq' jani utjaniti, uka thakiru aptaschistakas. Entonces, jiwasax janiw permitkstan ukanak, y a la vez, impuestonak, impuestonakax parlañani, ovejitanakata, vaquitanakata, hasta wank'itunakat apst'istaniw. Ukaw thakixinamani. Entonces, ukat nanakax jani amuyatapsta, ak janiw permitsta ukarux sas. Tata presidente. Aptasim sumañata. Anuljam aka decreto, maldito decreto. Jani jiwasarux sirviskista, taqpach jilanaka provinciankiri, 20 provincian autoridades. Jumanakax kun suyapta. Unxtasipxamay. Jani um unxtaskita, khitis unxtan jumataki. Khitis nanka derechonaki familiaxsani. Juma arsusitu kakipini arsutanix. Entonces, kunaru puristan, kunaru sarastan. Entonces, juk'ampinakaw uktas, kunarus puristani. Waxt'ataru puristanix. Ukaw peligro utjchistu, uka nanakax totalmente contraptu. Uka decretotakix, pero Constitución Política del Estado kamsis. 109, aquí está constituido comunicado, six, jumanakanchistix. Entonces, kamsañs jumanakax, a ver, Constitución Política del Estado. Micrófono. Kamsarakis, hermano. A ver, a ver, a ver, voy a enseñar, a ver. Entonces, akaxa janipin ukhamanax permitiwayksnati. Janq'u apareciwayksnati. Jani sunsakayksnati. Constitución Política del Estado tayka kamachisamaxa. Todos los derechos reconocidos en la Constitución son directamente aplicables. Ukhamistixa. Jiwasa derecho también. Artículo, a ver, 394, ¿sí? Se garantiza tierras adquiridos de los propietarios particulares. Impuesto no se paga, sixay ukanxa. Impuesto ni pagañasa, impuesto layku ukanxa, llunk'asipki. Entonces, jiwasax kawkharus puriñäni, kullaka. Entonces, jiwasax jani akat mayt'asksnata. Jiwasatix jan arsuskañänti. Tata arsikatapun. Sarxapxan. Akch'asa indígena original campesino sirvkiti, yanqha jaqinakaw, uksa wañunta kullaka. Sí o sí, autoridad, secretarios generales y autoridades, entonces, kullakaxa, mapit unaptipasiñäni, tantacht'apasiñäni, desarrolloñapakalixa. Walik sañäni, a ver, hermano. A ver, kullaka Carlas, 20 provincia ist'irinaka, kullakas jilas. Aka kunaratutix nanakax luchapkayätxa, aka dotación, adjudicacionxa, consolidación, casi 7 o 8 años. Ukhama. Jichhakamas janiw amuykit jaqixa. Ukatxa consolidacionampixa, a veces razonan jaqix reclamasi, consolidacionampixa, mä papelarukas, mä certificado nacimientos lipqat'aykaspa dotación, consolidación, ukhamak luri. Akan mä anchachaxa automáticamente provincia Inquisivian apsxatan ultimatamentexa, kamsis resolución determinativa, siw, área, saneamiento de oficio. Akan jani kunas utjitix consolidacionaxa. Akan, mira, artículo 395, qhansxixa, actual SPS, dice, mira, que establece el Estado, reconoce, protege, garantiza la propiedad individual, comunitaria, colectivo de las tierras de tanto cumplan función social y economía. Nada más. Ukamanqhar, a ver, aka kullaka liyt'ani, kamsas uskuñapan ukar consolidacionatakixa, liyt'am, hermano. A ver, micrófono past'añäni. Kamisaki, hermana Susi, jumankiwa. Sí, a ver, ullart'añäni, akham siw, ¿no? El Estado reconoce, protege y garantiza la propiedad comunitaria colectiva que comprende el territorio indígena originario campesino, las comunidades interculturales originarias y de las comunidades campesinas. La propiedad colectiva se declara indivisible, imprescriptible, inembargable, inalienable y irreversible, y no está sujeta al pago de impuestos a la propiedad agraria. Las comunidades podrán ser tituladas reconociendo la complementariedad entre derechos colectivos e individuales, respetando la unidad territorial con identidad. Kamstas, kullaka. Kunaratkamarakist 20 provincias jan amuyt'asxañänisti. Nayaxa kullaka Carlas, jupa anchachax, decreto 51, parlt'awayxay, ¿no? 43. Janina jupar cumplimientkiristi, saneamiento. Kamsañs munix akampixa, kullaka Carla. Nayaxa sapar aryuns arst'ayätwa, awisaxa arst'chixa, dotación churstayatx Evo Morales ayma. Ya. Ukay nayraqat qalltawayx. Ukay qalltawayx. Ukatchaxa, mä yanqha presidente sasaw sayätana. Taqpach presidentenaka nayrjanakaxa, derechosanak reconoceskän. Kunaratutixa nanakaxa Evo Moralesan ukapachax nanakax perseguitjamaw sarnaqapxayät ukapachax. Mä local 20 provincias jawsañatakisa amenazapxitu nanakaruxa. Sitix Evo Morales contra arsupxätaxa, janiw jumanakaxa retiraqtaxapat, ukhamanakaru aka Radio San Gabrielnakarus 20 provincianakax alist'ataw sarnaqapxayätxa. Jichha uka kasunxa, juparuxa, como uka kasunakat inas jaqix rabiat, como, janiw defiendxänti ultimataxa libre aliswachxapx, ¿no? Entonces, ukanak amuyt'as jaqix aliswachar. Jichhax ukatxa, kunas pasixa, sarawayxiwa, Ministerio ukhama viceministrota jiwasat achakachit utjana Simeón Jaliri. Ukapi puerta jist'apxituxa, Tianini Añezar yant'apxaraki, yant'apxtay ukarux. Tianini Añezaxa, legalmentepi más bien, jupampis quntapipxaraktay, nayaxa una mujer campesina, yo soy un viniano de San Joaquín, sa arst'asiwanax. Entonces, jupax sanawa, jumanakax todo derecho tienen, uka saneamiento, consolidación lograñatakixa, todo tienen derecho sasaw arsun. Ya. Jumanakax derechoniptawa, con la Constitución Política del Estado kamistix respaldam ukhamar. Iyaw sawayapxituwa, decretos palacion, guirnaldanakas ukt'apxit, ukham entregt'awayapxit. Listo. Jichhax ukat jupax dejawayxiwa, ukat jupax sarantawayxarakiwa, hasta ukhama, aliswachat jichhakamasaya, carcelakaskiw, ¿no? Ukham. Entonces, inmediatopi arsikatakurux ukan presidente constitucional qunt'asiwayxix. Inmediatorakipi nanakax después de un mesakis ukat rato aprukt'awayxix. Ukhama, ukhama. Akatapi condicionapax nanakar aprukañatakix. Seguimiento lurtan. Seguimiento lurix. Entonces, nanakarux janiw valorapkitutix, aka kunar, akaras kunarakis, sas, nayax alawt'ayapat saparsa, gracias, ukham makatap nueve consolidacionarxa, iyaw sapxitupi pä chuyma. Puydisispat janicha, u janispacha, ukhampi anchichax papelax ukhamaski. Consolidacionampi janipi nanakarux legalmente consolidxitix. Akaris anchichak hermanax liyt'askixa, ukaki impuestotaki warririñ munaskix, protege, garantiza nada más. Ukatay, ukatchaxa, nanakax INRA saraptxa, mä papelakix katix akara consolidasipxatx, no tiene ningún contenido siquiera artículo say mantaspax, nanakax kunartutix saneamiento parkataptx INRApixa luchaptxa, todo contenidoy mantanx, la dada existencia precolonizaciones pueblos indígenas, jani mantxitix, ni tratados indígenas mantxitix, es otra mamata, pues. Ukat naxa, nayax pensayatwa, ukampis alawaskayat Arce Catacora, gracias Arce Catacora, presidente constitucional, nanakarux derechosnak reconocxiw sas. Alawataskan. Jichhax khitis juparuxa, jichhürut khuysurux jupax condenasiwayxiwa. Jupa mismo sarawayxi. Maynixa contra churt'askan, maynis contra churt'askanxa. Nayax siristwa. Aka presidente paypachur apoyaskañänixa. Comunismo jutxi, audiopax anchhich iskaskiwa, ley comisión nayrur Venezuela sarixa. Entonces, uka thakiripxastaxa, taqikunas yast jiwasan ordenanza, taqikunas yast mercadorukis sarxchani jupan mandasipax, ukhamaru purixstux. Jupax anchhichax arsusispänxa, elección wispirankastan jupax antes jallallt'ataskan, jichha jupa mismo q'ala lanta warankaru sarawayxi. Aka decretompix. Aka decretompix. Ukhamaw kullaka Carlas, janiw tarpapkiriksmati, entonces aka jilar. A ver, hermano Víctor Hilari, arst'añän amira sum, kullakanakaw philurapxi, jumankiw hermano. Walikiw kullaka. Kunati nayax arst'añ munaraktwa, decreto apskatayna uksa tuqit. Janiw jichhaxa originarioruk afectkiti. Taqiniru jichhax afectstuxa, taqpach markaru, qamirinakaru, jan qamirinakaru afectstuxa jichhüruna. Ukat nanakarux, nanakax ch'ullkusipxayätxa estadotakxa, wal sartasipkayätxa, kamsans qamirinakaxa aka indionakaxa sartasi amanuki jichhürunxa jupanakaw sartasiñaparakirix. Porque jichhürunxa, taqiniruwa afectstu aka decreto apsuwayki 5143 ukasti, janiw armasipxatat jilat kullakanaki, mä uruk sayt'asxañäni, mä wawak sayt'asxañäni, aka estado sarxañapataki. Porque kunats jiwasax sarxañapatakisktanxa, jupasti qullqi lunthatasipxi ancha aka Bolivia markatxa. Jiwasarustuxa izquierda derecha. Jani aka Bolivia markan utjkit izquierda derechaxa. Kawkhana izquierda derecha utjist, sino es que lunthatkamakïtanwa, jilata, ukham sasiñäni. Porque aka estadoxa, jiwasaruxa apnaqstuxa, jaqinakar, jilanakar apnaqxa, nayax izquierda, derechat, maynix derechaw sas, jiwasarux ukham sunsurayistux, ukat nax sistxa, lunthat jaqkamakïtan jilata. Ukataw nax sistxa aka decretonakam. Jichha todavía decreto apsuskakiniw, pero jichhaxa may sayt'asxapxañän taqinpacha, mä wawak sayt'asipxañäni, mä ch'ulla lawak sayt'asipxañäni, nuwantasiñatakis, jiwañatakis, jakañatakis, nayax sistu jilatanaka. Janir manq'at jiwkasaxa, mejor jiwxä sistu. Kunat sistuxa, wawanakaxar kuns jaytawayäx, wawanakaxarux kuns churawayäx, Akan sarnaqasipxät sati, kawkhan sarnaqasipxät sati, Estado jichhürunxa, taqiniru aparxstux aka decretompixa. Uk amuyasxañäni, jilata kullaka, ukch'akiraki. Walik, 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 hermano Víctor. A ver, kullaka Susi Quelza, jumankiwa. A ver, hermanita, sí, wali llakiskañaw jichhürunxa, a ver, ratoxa wali ch'uxñuwasiwitanwa, wilas wartata, aka Estado plurinacional sasina. Estado plurinacionalxa utjiwa nacionanaka. Uka nacionanakaxa jichhürunxa liju armatawa. Ukat presidentex parliw, no, aka pueblos indígenas uksa tuqit parli. Awar jichhaxa aka leyinakampixa lij t'unjawistu. Janiw amuyasktanti, jaqinakasti aka organizaciones sociales sasa, gobiernorukiw apoyxapxi, janiw arsunxapxisa, ni kamsanxapxisa. Uka wali llakiskaña, hermanita, ukampikiw na arxatt'awayaraki. Muchas gracias, hermana Susi, hermanos, muchas gracias.